Hello loite ho, tuni hin pasal khat in kihinsona thei dinga pan ana lah dan ho, The Revenant kiti English film hi ana sei u hite. A film kipat a chun Hugh Glass kiti pasalpa le achapa Hawk kitipa hi savun le samul a kona von kisipna thei ding tin sachang in ahung lhun e. Phat chesa 1800 khang lai chu ahin, New World kiti South America le North America gamsunga hin in le lou ho min ana suse uvin koima acheng thei poi. Hijeh chun Old World kiti gam choma pat in North America a ahung uvin resources thil manchah thei ahilouleh kihinsona thei ding lampi ahung kihol uve. Hiche phat laitah a hin North America gamsunga thinglhang mi ho le Old World kiti gam choma kona hung ho hi ana kidou jing uve. Nikhat Hugh Glass achapa chule aloi ho aumnauva hin Arikara kiti thinglhang mi ho hin ahin bulu uve. Hitia thil ahung soh phat na chun pasalpa le achapa chule gamlenga ahin kilhonbompi ho chu kihinsona thei tei ding tin kong akikoina langa chun ahung jam phei tauve. Ahung jamdoh jou uva chun kong chunga pasalpa atouna a, achena lang ding mun u chu aven ahile, ahet theilou phat chun Henry kiti konga atoubompiu khat alamkai ding uvin ana seitai. Chujouvin pasalpan aloi ho koma, konga konin kumlhau hitin Fort Kiowa kiti i umna lang mun chu jon taute ati. Pasalpa thusei chu alah uva sakap thempa Fitzgerald chu ana nompoi. Fitzgerald in aseina a, Hugh Glass seina mun jousea iche uva ithi deh diu hin nahet lou ham tin ahin seiye. Ahivangin pasalpa thusei chu angai uvin savun samul chule anei ho jouse chu ahin kipoh uvin konga chun ahung kumlha tauve. Hichun Henry in aloi ho koma Fort Kiowa kiti mun chu agamlhat nalai jeh a chun savun samul kiti ho hi mun khat a sel ding ana ti. Fitzgerald jong pasalpa thilgon chu alungnop mo lheh jeh a chun ana lunghang nalaiyin hitin aseiye. Hichepa thilgon mong mong hi ong ahilou ding ding aseiye atitai. Henry in Fitzgerald chu ana kham vangin ana kham jou pon, hiche jeh a chun pasalpa le achapa Hawk chu Fitzgerald in ana phohsal tengin ahi. Hichun Captain Henry in aloi ho koma dingdoh uvin gamla a cheu hitin i umna mun a chun kileu hite ati. Hiche phat laitah a hin Pawnee mi hon Powaka kiti haosapa chanu hi ana hol lele jing uve. Haosapa lamkainan alangkhat langa mi themkhat ahin kipuiyin achanu holin North lam jonin ahung kikai uvin ahi. Ajing nikhon gamleng ho chu gamla a ahung kikai phei tauve. Hiche pettah chun gamla a pasalpa hi lungdong tah in aumin ahile vompi nou themkhat amui. Vompi chun achate pasalpa a kona ahuhdoh nom jeh chun pasalpa umna langa chun hetman lou kah in ahungin pasalpa toh chun akidel jing lhon tai. Chomkhat jouvin pasalpa chu laltah in aumtan ahile, vompi chun ama hi athi hitante tin achate umna langin akile. Vompin pasalpa adalhah chun pasalpa chun chance ahi tin meithal chu aladoh in vompi chu akapmin, hitichun amani jong ahung kidel kit lhon tai. Pasalpan vompi chu that tei ding tin chemin nivei thumvei lang ana sun e. Chujouvin pasalpa le vompi chu mun kenlai khat a ahung kilihlha lhonin, vompi jong chu ana thin, pasalpa jong chu ana kihahsuh khah lheh e. Chomkhat jouvin aloi hon pasalpa chu ahung mudoh uvin, apetpet in Henry kitipa chun pasalpa chu first aid ana bolpeh e. Pasalpa akisuhkhahna melset jeh a chun ama hi hung damdoh jou hile hiche lai muna chu adalhah den diu ahitai. Alangkhat langa French mi ho umna chun Pawnee te haosapu ahungin French mipa chu ahung kihoupi e. Haosapan French mipa koma chun, kachanu holdohna dinga hin meithal le sakol kangaicha e ati. Haosapan asei, meithal ho le sakol ho chu savun samul ho toh hin kilheh ding ti hi ahi. Hichun French mipa chun savun ho chu aven ana sit lheh jeh a chun aman hoiselin akihoupi in, chujouvin haosapa chu sakol nga ana petai. Henry jong lamkai khat ahi jeh a chun ahingdoh mi ko chengse chu group ni in ana hom tan ahi. Group khat ho chu ana che masa uvin achena ding lampi ho chu ana kholtoh masa uve. Group nina ho chun akisukhapa pasalpa Hugh Glass chu ahin jong tho uve. Hiche pettah a hin pasalpa Hugh Glass hi kijam teilou bol thei dang anei pon. Hawk in apa chu aumpi jingin, nahung damdoh ding ahitai tin alhamon ji e. Ajing jingkah in buhbang noiya pasalpa chu aloi hon ahin puphei uvin, aumna lang jonin ahung kit tauvin ahi. Weather asuhsa umlou toh romantic that ahi kit jeh a chun pasalpa loi ho chu single ngen ahi kit u toh alunghang uvin alalgam tauvin ahi. Aloi ho chu akihou uvin pasalpa Hugh Glass hi tha dingin aphatsah tauve. Hiche pettah chun Henry in pasalpa tha ding tin meithal ahin ladoh in, ahivangin ana that ngam deh poi. Chujouvin amaho jong lungthim khat ahin nei uvin pasalpa umpi dingin mi thum ahin lhengdoh tauve. Amaho thum chu sum pe ding ahin, hiche lah chun pasalpa chapa Hawk, Fritzer, chule sum apeh diu hei apeh lou diu ham kihelou pa Jim hi ahi. Chujouvin Fritzer in Henry koma, ken Hugh Glass hi vetup jing nange. Savun le samul ho aman le idalhah ding jeh uvin $300 neipen tin Henry koma chun asei tai. Akikhen kon uvin Fritzer in Henry koma, ken Hugh Glass hi phaten vesui jing nange. Ama hi athi tokah in umpi jing kating, ahung thi kha ahi jongle phaten vailhahna hin nei inge. Phat chomkhat jouvin pasalpan akijamna a phat chesa a, a inkouva akikim lau chu ageldoh in ahi. Gal akisat tona uva ajinu hinkho bei jong chu ana geldoh peh e. Henry hon hiche lai mun adalhah jou a chun Fritzer in ko khat alan, pasalpa chu namphua tha ding ati tai. Fritzer thilbol chu Hawk in ahung mudoh in, kithopina thumin Jim chu akouvin ahi. Fritzer in athilbol ho chu koimacha dang ahetsah nomlou jeh a chun Hawk chu apetpet in ana that pai jeng tai. Jim ahung a chun Hawk lim le mel ana mu tapoi. Fritzer chu imacha hephalou danin thingphung koma adingin beri achemin, ahivangin thilsoh ho jouse chu pasalpan ahen Fritzer chu lunghang tah in ave. Jan ahung hi in Jim chu ana imu lha tai. Hichun Fritzer in Jim chu ahung thoudoh in, Erikara hon ihung bulu kit ding ahitai tin, amani jong hiche lai mun chu dalha dinga akigong lhon tan ahi. Hiche lai mun adalhah akon lhon a chun Fritzer in ako laina a chun pasalpa vui ding tin pasalpa chu ahin kai phei in, hiche pettah chun pasalpa chu apeng leu jenge. Hitia bol louna dinga chun Jim in Fritzer chu ana khamin, Fritzer in Jim koma hichepa hi hin thatdoh in tin ama ana che masa tai. Jim in pasalpa chu ana that ngam pon, hichun ache masanga chun water bottle twi kikoina khat adalhah peh in ama jong Fritzer nungjuiyin ana che tai. Alangkhat langa Henry le aloi ho chu waterfall umna langa ache uvin Fort Kiowa lang chu ajon kit tauve. Chujouvin pasalpa jong akivuina a konin ahung doh in, achapa ahung holin ahile thingphung bul khat a ana kijam chu aga mudoh e. Jim le Fritzer ahung kimu in, Jim in Fritzer koma, nangin najou ipi dinga nasei ham tin ana lunghang e. Fritzer in Jim koma, damban damdoh talou dinga ihin dalhah lhon chu pha hilou ham tin, Jim meithal chu alah peh in Jim chu aledoh in ahi. Chujouvin Fritzer jong aumna long um mun jonin akipatdoh tai. Alangkhat langa pasalpan achapa ana huhdoh joulou jeh chun ana lungna lheh e. Chuin pasalpa jong adangchah lheh jeh chun ahung toi tho leuvin vadung umna langa chun ahung toi phei in twi chu adonin, adon jou a chun adin theina dingin mol khat akiphu in, chujouvin vadung pama ko neo khat a chun apansa tai. Ajing jingkah in pasalpa aumna a chun Arikara ho ahungin, hichun ama jong kihinsona thei ding tin, twi chu ahin kilhohsah in waterfall lam ahung gei tai. Vadung ahin kilhohsahna a thinggo kilet khat amu in aman jong hiche lai a chun pansa in vadung pam lang chu ahung gei tan ahi. Jim le Fritzer in lam ahung kile lhon ahin lampi a gal a ana hingdoh ho toh chun aga kisuto lhon e. Fritzer hetlou kah in Jim in neh ding themkhat adalhah peh in hitichun amani jong akipatdoh kit lhon tai. Alangkhat langa pasalpan mang anei kit in aji athisanu chu amang mat kit e. Pasalpa jong ana damdom in mun khat a ahung doh in ahile, wolf uicha tobang hon bison kiti sa ahin del chu amui. Hiche nilhah chun pasalpan akoma mi husan gin ajan, ama jong akipatdoh in achen ahile, pony mi ana hi. Wolf gamsa hon bison kiti sa athauva lah athei thei chu hiche pony mipa chun ana kilah dan ahi. Pasalpan jong pony mipa koma ken jong kaneh thei ding ham tin, ama jong aga chena in hiche sa chu anen hitichun ahi imu lhon tai. Ajing jingkah in pony mipa chun pasalpa chu ahin thoudoh e. Pasalpan pony mipa koma, kei hi vompi toh kakidelna a kakisuhkhah ahin, Chujouvin mi phalou khat in kachapa ana that e tin asei e. Hichun Hickok kiti Pawnee men pa chun pasalpa koma athilto ho chu aseiyin, hiche thilsoh chunga hin nangin phu nalah angaipoi, ajeh chu Pathen khut a aume tin pasalpa koma chun aseiyin ahile, pasalpa chu ana lunghang lheh e. Alangkhat langa Jim le Fletcher jong Fort Kiowa agalhung lhonin, chuin Fletcher in Henry koma Hugh Glass athi dan ho chu ana seiyin, hiche pettah chun thil umdan ho chu Jim in ana het jeh in thipchan in ana um e. Hiche thu asei jouva chun Fletcher chu Henry in sum ana pen, jahcha lou tengin sum chu ana kilah e. Hiche pettah chun Jim in sum kilah louvin hiche lai office a kona chun ana potdoh tai. Hickok kitipa le pasalpa ahung kimu kit in, amani jong hitia ahung kijot phei laitah hon a chun, buh bang khih toh huihat atho jeh a chun pasalpa atouna a konin ana kilehlha in ana thimil e. Hichun Hickok in pasalpa chu ahindohna thei dingin thingkang ho achomin hitichun asetden in in neo khat asahpeh in alupsah tai. Hiche nijan amanga chun pasalpa le achapa chu akimuto lhon e. Ajing jingkah a pasalpa ahung damdoh a, ahung kithodoh a chun, Pawnee men Hickok chu min thingphunga ana khailih in ahi. Hiche akhailih ho chu ahile, Hickok le pasalpa umna koma um French men ho chu ahi. Pawnee mi haosapa in achanu ahin hol jing ahin, hichun amahon jong achanu umna chu ahin hetauvin ahi. Pasalpa sakol umna lah a kiselin Powaka kiti haosapa chanu French men ho khat in aning langa ahin puidoh chu amui. Hichun aman jong meithal asatdoh in French men pa chu adoiyin Powaka chu ahin huhdoh e. French men hon pasalpa ahin neilut uva chun pasalpan jong ameithal a chun French men ho khat ana that in sakol ahin kitolin ahung jam tai. Pasalpan Powaka ahin huhdoh jou a chun Powaka chu vadung langa agache. Pasalpa jong ahungna le ajamna a alal phatna chun mun khat a kichol ding ati tai. Pasalpa akicholna muna kho ahung vah chun Arikara hon pasalpa chu ahin bulu uvin, pasalpan jong sakol chu ahin kitolin ahung jamin ahile kol khat a sakol toh chun akilehlha tha lhon tai. Pasalpa jong ahung khahdoh chun buhbang khih toh adap toh buhbang chunga ana umin ahi. Pasalpa jong kihinsona thei ding tin sakol athi a-oi chu a-at keh in agil ho aladoh in asangkhol akisut lhah in sakol oi poh sunga chun ana um e. Ajing jingkah in pasalpa jong Fletcher kitipa holdoh a phulah dingin ahung kipandoh kit tai. Henry lamkaina a umnau camp a chun French men khat ahung jamlut e. Aumdan chu ama hi Arikara attack na kona hung sohsa khat ahi. Hichun French men pa chun Jim in pasalpa tui bottle adalhahpeh chu canteen a ahin kichoi e. Fletcher in pasalpa athitai ati phatna chun Henry le aloi hon Hugh Glass thi jongle achapa Hawk hi hing nalai ding ahi tin sakol ahin kitol uvin Hawk holin ahung tauve. Hawk hola che le chun Fletcher chu che louvin in a ana um e. Henry le aloi hon Hawk hola che nauva chun Hugh Glass pasalpa chu kithing lih didi a ana um chu agamudoh uve. Henry in pasalpa in ahin puilhung a chun Henry in Fletcher chu ahol pai jeng tai. Ahivangin Fletcher chun hiche lai mun chu ana dalha in Henry sum jouse jong chu ana kipoh mang e. Henry insunga konin ahung doh in Jim ahung vo in, ipi dinga nang le Fletcher hi najou jouva nakichep lhon ham tin meithal a adoi e. Chujouvin pasalpa Hugh in Henry koma Fletcher in Hawk atha chun Jim hi ajaopoi ati. Chujongle Fletcher hin Jim hi namphu a abol a, kei umna a kona ahin jamdohpi ahi. Hichun pasalpan jong Fletcher holdoh a phulahna dingin sakol khat ahin ngaicha tai. Ajingin amanin jong sakol khat khat ahin kitol lhonin Fletcher hol dingin achena ding lampi ahung kihom lhon tan ahi. Fletcher in mei akitina chu pasalpan agamudoh in, alangkhat langa Henry chu Fletcher in ambush ana bol e. Pasalpan Henry kom ahin phah chun ana vaigei lheh jeng tan Henry chu Fletcher in ana that tai. Hichun pasalpan jong Fletcher chu sakol chunga ahin tousah in ahin po e. Pasalpa Fletcher hola ahungna ahin Fletcher in pasalpa chu ahin kapkha e. Hichun Fletcher in Hugh Glass katha ahitai tin ahung ven ahile, aman akapkhah chu Henry tahsa thisa ana hidan ahitai. Hichun sakol chunga kona chun pasalpan Fletcher chu ahin kapkha in, amani jong vadung lang jonin ahung kidal lhon tan ahile, Chomkhat jouvin pasalpa in Fritzer chu achapa phu ana la in ana thatdoh tai. Pasalpan Fritzer atha jou a chun amasanga Erica ho ahung kijot uve. Hichun pasalpa in Hiku thusei Phula akiti hi Pathen khut a um e ti chu ahin geldoh e. Pasalpan Fritzer atha jou a chun vadung ana lhohsah in, vadung noi langa thinglhang miho jong chun Fritzer chu ana that be uve. Erica ho pasalpa kom jon in ahung kijot uvin, hichun haosapu in pasalpa koma, kachanu nahuhdoh jeh in kakipah e, tin asei e. Chujouvin pasalpa mol khat a ahung kaldoh in ahile, ajinu ana ding chu amui. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam to cheh u hite. Hiche ho tobang thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.